Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ базонгӕут абон нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ цауты сӕйрагдӕр темӕтимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд цытджын линейкӕ. Ам райдыдта ахуырад. Мадзал ацыд Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы минӕварады хайадистӕй. Фыццаг курсы студенттӕ райстой арфӕтӕ ӕмӕ цӕттӕ сты зонындзинӕдтӕ исынмӕ. Фонд «Память поколений» минӕвӕрттӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Балцы фыццаг бон арӕзт ӕрцыдысты развӕлгъау хатдзӕгтӕ. Колумбийы сценӕмӕ рахиздзӕн Хуссар Ирыстоны оперон дивӕ Джиоты Вероника музыкалон фестивалы фӕлгӕтты сыххӕст кӕндзӕн зындгонд оперон зарджытӕ. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан искусӕгон балцы уӕрӕсейаг столицӕйы. Фехъусын кодта журналисттӕн паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-секретарь Босыкты Наталья. Президенттӕ Мӕскуыйы нывӕстгонд ис къорд кусӕгон фембӕлды, бабӕлвырд кодта пресс-секретарь. Абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты зонындзинӕдты боны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Сӕхи рады организатортӕ бацархайдтой, цӕмӕй ацы бон уа мидисджын ӕмӕ цымыдисон, ӕмӕ фыццаг курсы студентты зӕрдыл баззайа куыд сӕ царды ахсджиагдӕр цаутӕй иу. Бӕрӕгбоны цытӕн студенттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загътой республикӕ ӕмӕ университеты къухдариуӕгад. Ацы аз Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн у 94-ӕм бӕрӕгбонон линейкӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбоны линейкӕ ног ахуыры азы райдианы цытӕн. Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕдзӕмӕй алӕууыдысты Беслӕны трагедион мӕттӕгты ном уарынӕн. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константин арфӕ ракодта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ студенттӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дорогие первокурсники, педагоги, от имени президента республики Алана Гаглоева я себя лично поздравить вас с новым учебным годом. Хочу пожелать студентам хорошей учебы и новых открытий. Приобретайте знания, раскрывайте свои способности и таланты. Для этого в стенах этого вуза есть все необходимое. Хицауады сӕрдар сӕрмагонд арфӕйы ныхӕстӕ загъта фыццаг курсы студенттӕн. Уӕ зӕрдыл дарут, сымахӕй бирӕ аразгӕ кӕй у, сымах ацыд Хуссар Ирыстоны фидӕн, банысан кодта Джусойты Константин. Вы сделали правильный выбор, выбрав Юго-Осетинский государственный университет. Помните, от вас, молодого поколения, зависит будущее Южной Осетии. Вы являетесь будущим Южной Осетии. Хицауады сӕрдары бузныджы ныхӕстӕ загъта университеты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн Хуссар Ирыстоны фидӕнмӕ аккаг хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Растдӕр сымах аразут профессионалты ног фӕлтӕр, кӕцытӕ абон тынг хъӕуынц нӕ республикӕйы, балхынцъ кодта Джусойты Константин. Хочу адресовать слова благодарности и нашим педагогам, нашим преподавателям. Вы формируете будущее нашей Южной Осетии. И огромное спасибо Владимиру Бултазовичу за то, что он на должном уровне содержит уровень Юго-Осетинского государственного университета. Университеты ректор Тедеты Вадим арфӕ ракодта бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл фыццагкурсонтӕн йӕ цӕст барста активон ӕмӕ хъӕлдзӕг студентон цард. Сегодня Юго-Осетинский государственный университет один из самых узнаваемых в республиках бывшего Советского Союза. Я бы хотел отметить, что мы пришли к этому дню с достойными показателями по всем направлениям деятельности нашего университета. Здесь я хочу сказать слова благодарности в адрес всего коллектива. Из года в год к нам подают заявления все большее количество абитуриентов. Я бы хотел, чтобы и далее мы сделали все возможное, чтобы показывая класс, показывая высокий уровень деятельности университета, завлекали к нам еще большее количество абитуриентов. Не только из числа граждан Республики Южная Осетия, но и из числа граждан Российской Федерации и, как я уже говорил, республик постсоветского пространства. Тедеты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны университеты стыр куыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы бирӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон уагдӕттимӕ, афтӕ ма фӕнд кӕны фӕсарӕйнаг университеттимӕ дӕр ӕмкуыст кӕнын. В сторону нас уже имеют интересы и абитуриенты из стран дальнего зарубежья. У нас уже есть примеры, когда заканчивали наш университет граждане Сирийской Арабской Республики. Недавно у меня была встреча с представителями Республики Италия. И там есть уже к нам интерес со стороны абитуриентов из Республики Италия. Там вопрос сложнее, потому что Италия пока еще не признала независимость Республики Южная Осетия. Но в связи с тем, что этот процесс тоже продолжается, и благодаря дипломатической поддержке Российской Федерации, я уверен, что стран, которые признают в дальнейшем независимость Южной Осетии, будет еще больше. Афтӕ ма ректоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ботаникон цӕхӕрадон. Ныридӕгӕн дӕр Дзауы районы Кърозы хъӕуы райдыдтой арӕзтадон куыстытӕ. Это будет и прекрасная познавательная площадка, и научно-исследовательская площадка, и там же мы создадим и музей флоры. Уже ведутся работы. И в первую очередь я бы хотел выразить слова благодарности в адрес президента республики Алана Эдуардовича, в адрес правительства республики в лице Константина Хасановича. Нам оказали финансовую помощь в приобретении строительных материалов для того, чтобы мы могли огородить этот земельный участок и уже приступить к работам. Арфӕйы ныхӕстӕ студенттӕн загътой университеты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон ӕрсидтысты фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй зӕрдиагӕй ахуыр кӕной ӕмӕ сӕхиуыл ӕвӕллайгӕйӕ кусой, цӕмӕй рауайой хорз ӕмӕ ахуыр гоймӕгтӕ. Фыццаг курсонтӕ цӕмӕйдӕриддӕр зоной, что ацы университет у тыхджын йӕ кадртӕй ӕмӕ нӕ хъуаджы не рбацыдыстут ардӕм, мӕ сымахыл тынг бирӕ баст у уӕ сомбоны сӕр. Ӕрмӕст хъуамӕ уын уа ӕгъдау мӕ хорз ахуыр кӕнат. Ахуырдзаутӕн раарфӕ кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Зердиан ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Вы будущее Южной Осетии. Пройдет совсем немного времени, и вы придете во многие сферы жизнедеятельности вашей молодой республики. И от того, какие знания вы сегодня получите, будет зависеть и будущее этой страны. Юго-Осетинский университет открывает свой 94-й учебный сезон. Не каждый вуз может похвастаться такой историей. А зная историю Южной Осетии, особенно ее новейшую часть, мы прекрасно понимаем, что университет – это фактически одно из немногих учреждений, которое сквозь года не останавливалось и пронесло свою миссию в сегодняшний день. Мадзалимӕ ӕмдзу кодтой музыкалон номыртӕ дӕр. Университеты студенттӕ сӕ сфӕлдыстадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Бӕрӕгбон дӕтта позитивон ӕнкъарӕнтӕ. Студенттӕн радта хъару ног профессионалон бӕрзӕндтӕм бацӕуынӕн. Ацы аз университеты къӕсӕрӕй бахӕсдзысты 600 студентӕй фылдӕр. Коцты Зӕлинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Фӕндзӕм сентябры нӕ республикӕйы скъолаты райдайдзӕн ахуыры фыццаг бон. Скъоладзаутӕн у ахсджиаг бон, цыран райсдзысты бирӕ позитивон эмоцитӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Ацы аз арфӕгӕнджыты хсӕн сты Уӕрӕсейы Федерацийы зындгонд гоймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ арфӕйы ныхӕстӕ нӕ бӕстӕйы ахуырдзаутӕн ӕрӕрвыстой видеойы хуызы. Хуссар Ирыстоны фӕндзӕм сентябры райдайдзӕн ног ахуыры аз. Ныридӕгӕн скъоладзаутӕ цӕттӕ сты бӕрӕгбонмӕ. Ӕлхӕд ӕрцыдысты урс хӕдӕттӕ, бантиктӕ ӕмӕ скъолайы дзаумӕттӕ. Ахуыр аз алы хатт дӕр райдайы арфӕйы ныхӕстӕй, ацы аз дӕр иннӕ азтӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы видеохъусынгӕнинӕгтӕ ӕрӕрвыстой зарӕггӕнджытӕ, телеамонджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы зындгонд шоументӕ. Се хсӕн нӕ чысыл республикӕ ӕмӕ хъӕбатыр адӕмы тыххӕй дзӕбӕх чи зоны, уыцы Борис Корчевников дӕр. Дорогие, я поздравляю вас с началом учебного года. Я сам всегда очень любил 1 сентября. Приходить в школу после каникул, видеть всех своих дорогих друзей, радоваться этой встрече. А потом приходить домой и радовать маму. Не часто у меня это получалось, но получалось. Радовать ее хорошими оценками. Я хочу вам пожелать искренне ровно этого же. Сделайте, пожалуйста, так, чтобы вами гордились не только родители, не только вся республика Южная Осетия, но и вообще вся Россия. Ахсджиаг у зонындзинӕдтӕм тырнын, ахуырӕй циндзинад исын ӕмӕ дӕхиуыл ӕууӕнк макуы фесафын. Сымах стут нӕ бӕстӕйы фидӕн, цавӕр уыдзӕн ацы фидӕн, уый аразгӕ у уӕ бӕллицтӕй. Хатдзӕгтӕ сарӕзта йӕ раныхасӕн Корчевников. Йӕхи рады зындгонд уӕрӕсейаг телеамонӕг Эрнест Мацкевичус зӕрдиагӕй раарфӕ кодта хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕн ног ахуыры азы райдианы тыххӕй. Вот и пролетело лето, наступает новый учебный год, впереди новые встречи, новые знания, новые открытия, вообще много всего нового. Кто-то первый раз идет в школу, и для вас, конечно, это ну, настоящий праздник знаний. Могу только представить, что ждет вас. Кто-то заканчивает школу, у кого-то последние классы. Время, когда ребята определяются со своей будущей профессией, со своей будущей судьбой. Телеамонӕг скъоладзаутӕн раргом кодта йӕхи ӕнтыстыты формулӕ дӕр. Всего лишь 20%, представляете, 20% всего зависит от нашего с вами таланта в нашем успехе. Еще 40% – это шанс, который дает нам судьба для того, чтобы распорядиться этим талантом. Но есть еще 40%, без которых ни талант, ни шанс ничего не значат и могут быть спущены в песок. Это наш с вами характер, это наше упорство, это воля к победе. Вот я желаю вам запомнить эту формулу. Скъолайы фыццаг бон алы скъоладзауы царды дӕр у уӕлдай ахсджиаг бон, уымӕн ӕмӕ уый у зонындзинӕдты райдиан, ног уӕлахизтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕм фӕндаг. Хуссар Ирыстоны скъоладзаутӕн ацы бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта уӕрӕсейаг телеамонӕг, музыкант, блогер Руслан Осташко. Вы открываете новую страницу в своей большой книге знаний. Пусть этот год станет дорогой к вашим мечтам. Дорогой, где будут открытия, победы и новые горизонты. Помните, каждое ваше усилие, каждый ваш шаг вперед – это не только радость для ваших родителей и учителей, но и гордость для всей Республики Южная Осетия. Вы будущее нашей Родины, нашей великой России. И республика с верой смотрит на вас. Учитесь уважать старших, хранить традиции и любить свою землю. Ведь именно из этого рождается сила, которая делает народ непобедимым. С новым учебным годом! Пусть Республика Южная Осетия и вся наша страна гордится каждым из вас, а ваши успехи станут вкладом в наше общее будущее. Скъолаты ахуырдзаутӕн раарфӕ кодта ахуырады министр Лолаты Аслан, стӕй Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Министр ахуырдзаутӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн загъта хъӕлдзӕг ӕмӕ хорздзинӕдтӕй йемыдзаг ахуыры аз. Дорогие учащиеся, уважаемые родители! С наступлением осеннего периода традиционно открывается новый учебный год, который мы встречаем сегодня с чувством ответственности перед будущим наших детей и нашей Родины. Именно школа является фундаментом воспитания подрастающего поколения, формирования достойных граждан нашего государства. От имени Министерства образования сердечно приветствую всех участников образовательного процесса и желаю вам успехов в новых начинаниях. Учебный процесс строится на принципах преемственности поколений, интеграции практики, бережного отношения к культурному наследию нашего народа. Пусть Новый год принесет радость от открытий, удовлетворение от выполненных задач и укрепит уверенность в собственных силах каждого ученика и преподавателя. Желаю здоровья, благополучия и вдохновения каждому участнику педагогического коллектива, терпеливости родителям и успехов в учебе школьников. Сывӕллӕтты омбудсмен Джиоты Аэлита банысан кодта, зӕгъгӕ, скъоладзаутӕн райдайы царды ног ахсджиаг къӕпхӕн, уӕд зонындзинӕдты бӕрц кӕны фылдӕр, горизонттӕ та кӕнынц уӕрӕхдӕр. Уыцы вазыгджын хъуыддаджы сын ӕххуыс кӕндзысты сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ дӕр. Дорогие наши учащиеся, школьники, воспитанники, студенты, поздравляю вас с Днем Знаний. Сегодняшний день – это начало новых открытий и возможностей. Будьте любознательными, набирайтесь знаниями, потому что знания – это сила. И я хочу огромную признательность выразить нашим педагогам, учителям за их труд, за терпение, за опыт, за ту поддержку, которую они оказывают нашим детям. Ӕнӕдызӕрдыгӕй зындгонд артист ӕмӕ телеамонджыты фенын у ӕхсызгон цау. Ноджы ма Ирыстоны ахуырдзаутӕн арфӕтӕ куы фӕкӕнынц, уӕд. Ахуыры азы агъоммӕ ацы лӕвар у нӕ бӕстӕйы хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕххуысы ноджы иу нысан. Арфӕйы ныхӕстӕм иу кӕнынц ПТРК Иры коллектив дӕр. Уадз ӕмӕ ног ахуыры аз алкӕмӕн дӕр уа бӕркадджын ӕмӕ зонындзинӕдтӕй хъӕздыг. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы ауагътой ӕрвылазон ахуырадон конференци. Йӕ сӕйраг нысан уыд ивгъуыд ахуыры азы хатдзӕгтӕм ӕркӕсын. Ныхас ма цыд районы ахуырады системӕ цы актуалон фарстытыл ӕмбӕлы, уыдоныл. Уымӕй уӕлдай ма ивгъуыд азы дӕргъы цы плӕнттӕ ӕмӕ нысӕнттӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, уыдонӕн конд ӕрцыд анализ. Ӕркастысты ацы азы ахуырадон пъланмӕ дӕр. Конференцийӕ у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Дзауы районы педагогон кусджыты ӕрвылазон августы конференцийы ныхас цыд ахуырдзауты патриотон хъомылады, ахуырадон процессы национ ӕмӕ культурон традицитӕ бахъахъхъӕныны темӕтыл. Мадзал ӕрӕмбырд кодта районы ахуырадон уагдӕтты кусджыты ӕмӕ разамонджыты. Конференци ныридӕгӕн ссис традицион ӕмӕ фыццаджыдӕр здӕхт уыд районы ӕппӕт сывӕллӕттӕн хӕрзгъӕд ӕмӕ ӕнцонвадат ахуырад раттынмӕ. Мадзалы агъоммӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй ссардтой Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Конференцийы рӕстӕджы бакастысты ацӕугӕ ахуыры азы хатдзӕг. хатдзӕгтӕ. Загъд ӕрцыдысты районы ахуырады системӕйы раз лӕууӕг проблемӕтӕ, стӕй ивгъуыд ахуыры азы цы пълӕнттӕ ӕмӕ нысӕнттӕ къухы бафтыд, уыдон. Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыры хайады гӕс Кокойты Галина раарфӕ кодта ахуырады системӕйы ӕппӕт кусджытӕн ахуыры азы райдайӕны фӕдыл. Августы конференци куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд нӕм бирӕ горӕт нӕ куыст кӕй кӕй райдыдтой. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы ног ахуыры азы пӕтты фыццаг нӕ низинаг, нӕ маст ӕмӕ нӕ фыдбылыз ут иууылдӕр, ӕмӕ уын стыр ӕнтыстытӕ уӕд уӕ царды дӕр ӕмӕ уӕ куысты дӕр. Конференцийы ма бавдыстой докладтӕ ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл дӕр. Зӕгъӕм, ахуырдзауты патриотон хъомылад, ног ахуырадон стандарттӕм гӕсгӕ райдайӕн кълӕсты ахуырдзауты ахуыр кӕныны фӕстиуджытӕ ӕмӕ хӕстӕ. Уымӕ уӕлдай ма национ ӕмӕ культурон традициты ӕмӕ хъомылады фӕдыл. Когда я иду утром на работу и вижу, как над нашим районом поднимается солнце, я каждый раз думаю о том, какое счастье растить и учить детей в таком живописном, по-настоящему душевном месте. Мы с вами выполняем уникальную миссию. Мы не только даем детям образование, но и на время становимся их семьей. Создаем ту самую воспитательную среду, которая компенсирует разлуку с домом. Конференцийы раныхас кодта районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый районы ахуыргӕнӕндӕттӕн зӕрдӕ бавӕрдта алывӕрсыг ӕххуысӕй. Прежде всего, разрешите поздравить всех вас с приближающимся новым учебным годом. Пожелать вам плодотворной творческой работы. Надеюсь, за лето вы успели отдохнуть, набраться сил, энергии, и все готовы и дальше сеять разумное, доброе, вечное в душах наших детей. Выражаю вам признательность за верность и преданность избранному делу, любовь и терпение. Мадзалы рӕстӕджы къорд ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодтой ахуырады хайады кады грамотатӕй. Четкъоты Регина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы хӕрзаудӕн фонд «Память поколений» кусы цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалтӕ бахъахъхъӕныныл. Йӕ сӕйраг архайд здӕхт у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕмӕ ӕфсӕддон архайдтыты ветерантӕн баххуыс кӕнынмӕ. Абон фонды минӕвӕрттӕ ӕрцыдысты, цӕмӕй базонгӕ уой Хуссар Ирыстоны территорийыл ацы проекты фӕлгӕтты цы куыст цӕуы ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цыртдзӕвӕнтӕ ныридӕгӕн цалцӕг кӕм ӕрцыдысты, уыимӕ. Бӕлвырддӕр информаци бадзырдта Стеллайы репортажы. Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн фонд «Память поколений» минӕвӕрттӕ. Ацы организаци ныр цалдӕр азы ӕххуыс кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы советон адӕмы сгуыхтдзинӕдты историон мысынад бахъахъхъӕнынмӕ здӕхт хъӕппӕристӕн. Цалдӕр мӕйы фонды ӕххуысӕй Хуссар Ирыстоны дӕр реализаци цӕуы къорд нысаниуӕгджын проекты. Уыдон здӕхт сты хӕсты хъайтарты ном арынӕн арӕзт цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалон бынӕттӕ сног кӕнынмӕ. Абон делегаци сарӕзта рӕстӕгмӕ хатдзӕгтӕ. В принципе, успеют в этом году сделать свои проекты, реализовать их. Но есть вот несколько проектов, которые, Точно. Скорее всего, да. Но в целом мы как бы реализацию проектов, я думаю, закончим, и уже в этом же году уже можно собирать отчетную документацию, да, Начинаем, чтобы мы конечно. Аккуратненько все сделали вовремя, чтобы как бы потом у нас проблем с этим не было. Руководители, наверное, все на самом деле очень вдохновились, и всем это было приятно. Во-первых, и люди где-то поработают, и молодежь есть занять, и какие-то информационные поводы, то, что можно сделать. Это на самом деле очень и очень правильный проект, очень правильный с точки зрения идеологии и так далее, и нашей общей дружбы. Нӕ республикӕимӕ ӕмгуыстады фӕлгӕтты ныридӕгӕн реставрацигонд ӕрцыдысты цалдӕр цыртдзӕвӕны, бафснайдтой ӕввахс территоритӕ, ӕвӕрд ӕрцыдысты ног информацион фӕйнӕджытӕ, реставрацигонд ӕрцыдысты барельефтӕ ӕмӕ монументалон декоры элементтӕ. Уыцы объекттӕй сӕ иу Знауыры районы фӕмардуӕвӕг хъайтарты номыл цыртдзӕвӕн, кӕцы ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Там уже где-то некоторые памятники, там уже 50%, 60% уже работы почти сделаны. Есть у нас на сдачу тоже памятник, два объекта, которые мы можем завтра показать. И смело можем уже там на месте обсудить. Еще если будет какие-то замечания, мы смело будем уже устранять. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл цыртдзӕвӕнтӕ сног кӕныныл куыст цӕуы республикӕйы иннӕ районты дӕр. Пока вот погожие дни будем прерогативу отдавать именно тем памятникам, то же самое в А в школах и в помещениях это и зимний, и в снег, и в дождь нужно делать. Ну, первое, что мы, правильно сказал Григорий Зуфарович, подрядчик закупает за свои личные средства материал, чтобы время не потерять. Естественно, потом мы взаиморасчет сделаем, мы это погасим. Это не проблема, это чисто технические моменты внутренние. То есть работа будет, и я уверен, что установленные сроки и Это все будет сделано. Фонд «Память поколения» куыст адарддӕр кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны. Ӕввахс рӕстӕг ма фӕнд кӕнынц ноджыдӕр цалдӕр цыртдзӕвӕны среконструкци кӕнын. Уыцы нымӕцы дӕрддзӕф хъӕуты дӕр тынгдӕр сӕ хъус аздахдзысты уӕлдай тынгдӕр ӕххуыс кӕм хъӕуы, ахӕм бынӕтты цы объекттӕ ис, уыдонмӕ. Предложение от нашего отдела маркетинга фондовского, что, возможно, чтобы продемонстрировать эту работу нового оборудования, имеет смысл сделать совместный видеоряд какой-то, какой-то ролик об общей истории России и Южной Осетии, об общих героях, и сделать его, естественно, с упором на 9 мая, на победу общую. Он может быть там хронометражом 5-10 минут и дополнить этим роликом, чтобы понятно было, про что был наш проект в целом, но не с точки зрения проекта и документов, а с точки зрения совместной истории. И дополнить этим, возможно, какой-то урок, который в этом музейном уголке мог бы проводиться. Поэтому мы будем очень рады, если мы сможем это с управлением культуры, с управлением образования вместе сделать. Мы, в свою очередь, готовы взять на себя расходную часть и руками это сделать с нашим подрядчиком, вам передать уже готовый ролик, но мы, естественно, без вас историческую часть Южной Осетии делать не будем. Мы хотели бы делать ее вместе, чтобы вы нам могли дать и имена героев, о которых мы хотели бы рассказать в каждой школе, потому что ролик планируется сделать единым для всех учреждений, чтобы можно было его там в дни единых действий показать. Ӕмбырды архайджытӕ скодтой ахӕм хатдзӕг, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕппӕристы фӕрцы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты сгуыхтдзинад дарддӕр дӕр цӕры цыртдзӕвӕнты, адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъуыдыйы. Биазырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ирон хъӕлӕс Хуссар Америкӕйы 10 сентябры Колумбийы уагъд ӕрцӕудзӕн музыкалон фестиваль, цыран хайад райсдзӕн зындгонд оперон дива не мзӕххон Джиоты Вероника. Ныридӕгӕн уый ис Колумбийы ӕмӕ йӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кӕны. Уымӕй уӕлдай ма йӕ балцы фӕлгӕтты Джиоты Вероника йӕ фӕлтӕрддзинад адих кӕндзӕн колумбиаг вокалисттимӕ, ауадздзӕн сын мастер-класстӕ. Нӕ телеканал бадзырдта Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕмӕ, кӕцы радзырдта йӕ тӕлмӕнты Колумбийы тыххӕй ӕмӕ ӕрдзырдта фестивалы йӕ хайадисты тыххӕй. Хуссарирыстойнаг оперон дива Джиоты Вероника хайад райсдзӕн музыкалон фестивалы Колумбийы сӕйраг горӕты. Мадзалы фӕлгӕтты уый сыххӕст кӕндзӕн Джузеппе Вердийы оперӕ Набуккайы Абигаилы сылгоймаджы сӕйраг парти. Уый у драмон фӕлгонц, ирд ӕмӕ бирӕвӕрсыг удыгъӕды хицау сопрано. Вероника ныридӕгӕн ис Колумбийы, цыран активонӕй цӕуынц репетицитӕ. Я очень рада, что моя премьера, первый раз буду исполнять эту оперу, пройдет в этой прекрасной стране и в роскошном театре «Майор». Дело в том, что эта опера, наверное, где-то полвека здесь не шла. Конечно, эта опера вызывает большой интерес у публики. Музыка невероятная. Джиоты Вероника стыр сценӕмӕ рахиздзӕн дунейы зындгонд зарӕггӕнджытимӕ иумӕ. Прекрасные солисты со мной со всего мира. Один из известнейших басов нашего времени, Морис Робинсон из Соединенных Штатов, солист Метрополитен Опера, лауреат Грэмми, который поет Закария. Со мной также поет аргентинский баритон Фабиан Велос, Андреа Ниня и мексиканский тенор Андрес Карильо, также прекрасный наш дирижер Иорахем Шаровский из Израиля и режиссер наш Педро Салазар. Премьерӕ ӕвдыст ӕрцӕудзӕн 10 сентябры. Ацы мадзал нысаниуӕгджын суыдзӕн куыд оперон дуне, афтӕ бӕстӕты хсӕн культурон ӕмкуысткӕнынадӕн дӕр. Оперӕйы ӕвӕрӕг режиссер у Педро Салазар, дирижер та Иерухам Шаровский. Оперӕ уарзджытӕ нӕ фӕфӕсмон кӕндзысты ацы грандиозон мадзалмӕ куы ӕрбацӕуой, уӕд. Уӕдӕ мах ӕрӕмбырд кодтам дунейы хуыздӕр оперон зарӕггӕнджыты къорд Джиоты Вероника у Уӕрӕсейы минӕвар, ӕцӕг стыр дива. Уый диссаджы ӕххӕст кӕны йӕ номыртӕ дунейы стырдӕр сценӕтыл, уыдон нымӕцы зындгонд Ла Скала, Абигайлы парти. Джиоты Вероникӕйыл сӕмбӕлдысты стыр кадимӕ, уый банысан кодта бӕстӕйы уазӕгуарзондзинад, йӕ культурӕ. Йӕ ӕрцыды цытӕн ын сӕвӕрдтой фынг, кӕцыйы хайад райстой бӕрзонд рангы кусджытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Колумбийы йӕ цардӕмбалимӕ, туркаг авиакомпанийы генералон директор, оперон театры директор господин Рамиро Азарио, кӕцы бузныджы ныхӕстӕ загъта не мзӕххон Къусаты Азӕмӕтӕн. Уый у Уӕрӕсейы Федерацийы Колумбийы уӕвӕг минӕварады фыццаг нымӕрдар. Растдӕр уый ӕххуысы фӕрцы уазджытӕн фадат фӕцис Вероникӕйы диссаджы хъӕлӕсмӕ байхъусын. Ам банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Джиоты Вероникӕйы цытӕн фынгмӕ хуынд ӕрцыд Кисловодскӕй хӕринаггӕнӕг, кӕцы уазӕгӕн ӕрцӕттӕ кодта нӕ национ хӕринаг. Хочу, конечно, огромное спасибо передать российскому посольству в Колумбии, которые в мою честь организовали обед. И повар специально приготовил осетинский пирог, что было очень приятно. Здесь очень тепло и душевно. Ну, конечно, нужно сказать огромное спасибо моему земляку Азамату Кусаеву, человек, который очень много делает для нашей Осетии, для наших осетин. Первый секретарь посла здесь, в Колумбии. Без него ничего бы этого не было. И я очень счастлива, что среди нашей молодежи есть такие люди с большой буквы. Балцы фӕлгӕтты ма Джиоты Вероника равдисдзӕн колумбиаг ӕвзонг зарӕггӕнджытӕн мастер-класстӕ дӕр. В ближайшие дни у меня мастер-класс с певцами, которые здесь поют, начинают петь. В этот раз я не отказалась. Обычно у меня всегда очень мало времени. И куда бы я ни приехала, сразу бегают певцы, хотят заниматься. Вот этот раз как-то все получится, я надеюсь. Это, конечно, тоже меня радует. Если нравится мое пение и коллегам, и те, кто со мной на сцене, это очень здорово. Значит, я не просто так делаю свою работу. Уымӕй уӕлдай ма оперон дивӕ йӕхи равдисдзӕн Аргентинӕйы, Мексикӕйы, Америкӕйы, стӕй ма йӕ райгуырӕн зӕххыл Хуссар Ирыстоны дӕр. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст Къуайсайы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 17. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 26 градусы, ӕхсӕвы 10. Знауыры районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ленингоры районы та бонӕй уыдзӕн 27 градусы, ӕхсӕвы 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 27 градусы, ӕхсӕвы 11. Сымах кастысут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.